National Highway number 6 Khozol Chung Lungwara Tanga Lalau Te Champhai Lampang site ania tuna kan thlir mek hi mani ro sur na sa wang khan helai hian kong chuat a bal ve a in thlir lok te ang lungrem po a chim na sa khop maya ti hian he ta retaining wall po hi atol thlaniama ti chuan a thlang adol zol na te po a chim thla veka hei khu ta khuan retaining wall nge mozat alum thla ni oi khop mai helai vil tu engineer abesek chuan kho that vele helai hi siam that ani tur thu lo soi to nge nge ya heng ho tuna retaining wall nget lo tlaniam a hi siam that a thara siam thata foundation te po engkim ti that ve ka ngai mela chumi ni lo chuan ruwa te lo sur lenga ai chian na sa jok a thleng ang ti hlawm khop mai kan soita kan khan metal rod hi a chan ve kong chan ve deuh tho hi atla niam in abal tla niam boi maya atlak niam level hi kong pui area tang hian fit enge mozat in atla niam ti achianga metar thum deuh tho in atol niama te chuan dol zo lovin he lama hian enge mozat hi atla niam ta ni ei heng lai te lakhi tuar maya ruwa sur le chuan heng te poi bal le theidin huna ding ani heng lai te hi kong pui chuat metal rod khani to a khi tuar maya om zia bera chuna foundation nget zo tok lo atang nget zo tok lo te poni theya a poi khop mai hei a area hi metar za somnga bor vel lai hi ati chia amai ro chu kong pui chak lampang hi highway na thok tu ten an han lai zau le a te chon motor dang lo zia in ti hian kong hi akala ai zo le champhai kal tur tan po har san na thleng lo turin than hem ngai takin an han lai zau sak ania amaro chu hei hi khothal tlema fur an zia ma chuan na hi tho chun zom mai thei po ni in alang lo ani pui khop mai thria mai